bahkan melalui penataan-penataan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, segenap warga HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, salam sejahtera bagi kita semua. Saat ini kita merayakan Paskah tahun 2022 di tengah melandainya penyebaran COVID-19. Ada pengharapan nyata bagi kita bahwa Tuhan akan meluputkan kita dari segala kesulitan akibat pandemi ini. Tema Paskah Nasional 2022 adalah tak terpisahkan dari kasih Allah, yang diambil dari ayat dalam Roma 8 ayat 38 sampai 39. Sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain, tidak dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Di tengah segala bencana dan krisis multidimensi yang melanda dunia, satu hal yang perlu kita yakini, bahwa kita tidak terpisahkan dari kasih Allah. Tuhan Yesus telah melampaui kematian dan bangkit sebagai Raja yang menang, yang menjadikan kita menyatu dalam kemenangan itu. Maka melalui momentum Paskah ini, marilah kita semuanya bangkit dari keterpurukan, bangkit dari kejatuhan, bangkit dari penderitaan, dan bersama-sama meraih hidup yang berkemenangan. Melalui momentum Paskah ini, kita juga meyakini gereja HKBP akan mengalami transformasi menuju kebangkitan baru. Melalui penyelesaian persoalan dana pensiun HKBP, melalui program sentralisasi keuangan HKBP, bahkan melalui penataan pelayanan di aras pusat atau hatopan, distrik, resort, dan kuria, HKBP tak terpisahkan dari kasih Allah. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta juga bergegas menata diri, memperkuat solidaritas dan soliditas di berbagai lini pelayanan. Salah satu adalah semangat kokoh yang dibangun melalui program pelayanan Panitia Tahun Kesehatian HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2022. Seluruhnya akan meyakinkan kita bahwa kita tak terpisahkan dari kasih Allah. Melalui momentum Paskah, kebangkitan Tuhan Yesus sebagai Raja Gereja, marilah bersehati untuk bangkit dan maju menuju persekutuan yang kokoh, kesaksian yang nyata, dan pelayanan yang menyentuh. Saya, Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, mengucapkan selamat Paskah bagi seluruh pelayan tahbisan dan non-tahbisan, serta seluruh anggota jemaat. Yesus sudah bangkit. Ya, Dia sungguh-sungguh bangkit. Amin.
Horasma dihita saluhukna amang dan inang masuk mahita di perminggota atau tapahohom rohat tabe martangi yang mahita di bagasan rohatta ganup. Amin. Tapuji matuhatta Yesus Kristus nama ngaramoti dohot nama masu-masu hita sahatu sadarion di bagasan parsauran nabadia marhite permingguan sedarion ima minggu kuasi modo geniti huriani debata nahina holongan di tuhatta Yesus Kristus na di bagasan joroon dohot ruas ni huria nama dohoti parmingguon di live streaming di kanal YouTube HKBP Kornolong. Hupasat habi matabe tuhamu ruas ni huria. Selamat hari Minggu. Asi ni roha madihamu. Jaladame nasihat tuhata. Imana mangaramoti hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Ujok kumajahoba salilingahu mangulu. Sayan dehonokku de bataku saliling adong dopeau. Gowarni parminggu tas darion ima minggu kuasi modo geniti lapatanna songon poso-poso nai baru tubuh sada Petrus bidu 2 ayat 2. Topik minggu hamu baun di bagasan Yesus asa molo di bagasan Kristus halak natinopa nai baru mai nungasalpu pangalahona robi gabe nai baru alai alaniondo umbahen na diasiau naing jumolo marhitesian ahu patuduan ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahen tiruan niak kana naing porsea di ibana tuhanguluan saleleng lelengna hamu kadongan beta mahita mangedehon dohot mangolopon goarna nabadiai marede mahita Yesus hami rodison. Marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di perbadian natumo palangit dohot tanoon amin. Hisapa mahamu songon poso-poso na baru tubui di sudena denggan na somangasi asalam gadahamu marhite siani molotungnung ngadiday hamu basar ni Tuhani puji hamu madebata hagogotai olopok kamu madebatani si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan debata para sirohana sumurung didok hatamdo ikom manaon hami jalama terapdo Tuhan Yesus Kristus
Asarap hami dot ibana tuha sangapon. Sai paruhai mahami, asaudut hami tulo moniroham, jalahot hami dihaporosyaon nature, asa totong makirim, dihaheheon, dohok dihasangapon sogot, silehonom mutuak kana prosea diho. Amen. Tangyon hamuma patin edebata di minggu kuasi modo geniti sadarion ima sian buku Hesekiel bidu 10 sada memuka sian ayat 10 siaro di ayat 20. Jadi lehonokku ma tunasida roha sisangujur jala suatonokku todine baru tu bagasan ate-ate nasida jala paulangokku ma roha batu siad daging nasida jala lehonokku matu nasida roha sibuk. Asa dihukum nasida akka patiku, jala diradoti akka uhuku, jala diulahon, jala gabe bangsokku manasida, jala au gabe debata nasida. Ima sahatna, atong rap manggidogogo mahitasian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami mangulahon nahobar tupati mi. Amin. Oh, Jesus, Tuhan kita.
Satopotima dosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardu sanadangolon ro tujoloni habangsa habadiomi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jojot huarsai hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan naroai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ati-ati nami. Dohot nasa todinami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami. Ndang dos diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasmu jala uhumamu hami. Tuhamatean saleleng nilelengna. Alay nama porus mahami nuwaing tuas ni roham nagodangi. Mangido siyan nasa rohanami. Hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami. Paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham. Si panguluhami dohot ala ni guarmu na badiyai. Ali Tuhan. Saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akana loja jalana sorat hupasonang pehamu. Buat tamu maaugak kutuhamu. Guro kamu masyanau. Aina labok doau jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ai labok do augakku jalaneang do dohot enahu paporsani. Hasangapun ma di batana digijang. Amin. Jauh Bapa Guru
Tabigima hatani debata turpu epistel di hari mingguon, imasian pesalmen bidu tolu puluh pitu, mamukasian ayat tolu puluh opat arro di ayat 40, tajahama marsorin-sorin. Haposi majahuba jala payutihut dalan nai, jadi pati bulon nama tuho tumean tanoi, ida omuma hasisiap niaka parjahat. Huida masada parjahat na sumalin, jala manurunggun ibana, songon hau narugun di hatuguan. Jadi mamolus iba, hape dang disibe, pola dohulului ibana, hape dang jupang. Sai matahon nalidangi, jala bereng natigori, ai sai hadameon do ujung ni halak si songoni. Alai saya siap do sogot akka pangalau si sudena, pinoper niaka parjahat pe siap do. Sian Jehovah do ianggo hatuaon diakka partigor, ibana do partano batuan nasida di tiki hagogotan. Ditupak jala di palua Jehovah do nasida, di palua do nasida sian akka parjahati, jala ditupahi nasida, ai marhaposat tu ibana do nasida, ima sahatna, mertua doakan atau mangihon hatani di bata, jala nau peopsa, amin. Tabigima korsian seksi lansia.
taha tidakkom ma hapor siautai, songon hina tidakon nidongata sa hapor siaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata jahuba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabe-gabean sianto di perbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargugo na suatu dosani, disima ibana pai mulamos tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dot diasani dosa, dot dihatain na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dot dianguluan na sora suda. Amin. Mari kita sejenak mendengarkan warta Jemaat HKBP Kernolong, Minggu Quasimodo Geniti 24 April 2022. Tata ibadah dan warta jemaat ini dapat dibaca secara lengkap melalui WA Group Week dan seksi serta QR Code yang ada di hadapan kita masing-masing. Untuk itu, pembacanya adalah pada hal-hal yang utama saja. Ibadah Minggu Quasimodo Geniti. Hari ini Minggu 24 April 2022 adalah Minggu Quasimodo Geniti. Artinya, jadilah sama seperti bayi yang baru lahir, yang selalu ingin akan air susu yang murni dan yang rohani, supaya olehnya kamu bertumbuh dan beroleh keselamatan. Topik minggu adalah hamubaon di bagasan Yesus, atau berubah oleh perjumpaan dengan Yesus. Ibadah dilaksanakan 3 kali, yaitu 1. Pagi pukul 7.00 WIB berbahasa Indonesia, dilaksanakan secara onsite tanpa live streaming. Kedua, siang pukul 09.30 WIB berbahasa Batak, dilaksanakan secara onsite dan live streaming di kanal YouTube HKBP Kernolong. 3. Sore pukul 18.00 WIB berbahasa Indonesia, dilaksanakan secara onsite tanpa live streaming. Peserta ibadah minggu tatap muka diwajibkan menaati protokol kesehatan, melakukan scanning pada QR Code Peduli Lindungi di pintu gereja. Persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah hari ini dilaksanakan 2 kali, yaitu 1. Persembahan sebelum khotbah 2 kantong, yaitu 1A untuk huria dan 1B untuk pembangunan atau pemeliharaan gereja. Kedua, persembahan setelah khotbah 2 kantong, yaitu 2A untuk kantor pusat HKBP dan 2B untuk pengembangan pelayanan diakonia sosial huria. Warga jemaat yang beribadah di rumah dapat menyerahkan persembahannya melalui transfer bank ke rekening bank HKBP Kernolong atau melalui Sintuawek masing-masing. Ibadah sekolah minggu dan remaja. Ibadah sekolah minggu horong besar atau kelas 3 sampai 4 dan 5 sampai 6 dilaksanakan pada pukul 7.00 WIB secara onsite di ruangan serbaguna. Ibadah sekolah minggu horong kecil, yaitu kelas batita, balita, dan kelas 1-2 dilaksanakan pada pukul 08.00 WIB secara virtual.
Mulai hari Minggu 01 Mei 2022, ibadah sekolah minggu akan dilaksanakan secara 100% onsite di ruangan serbaguna dengan pembagian sebagai berikut. 1. Sip 1 untuk horong besar, yaitu kelas 3-4 dan 5-6, masuk pukul 07.00 WIB. 2. Untuk sip 2, untuk horong kecil, yaitu batita, balita, dan kelas 1-2, masuk pukul 09.30 WIB. Pembagian ini dimaksudkan untuk menjaga physical distancing di antara anak-anak sekolah minggu. Ibadah remaja masuk pukul 07.00 WIB, dilaksanakan secara onsite di ruangan ibadah remaja. Perayaan Paskah HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya akan melaksanakan perayaan Paskah pada hari Senin 25 April 2022 pukul 10.00 WIB, tempat Sopo Bolon Sopo Marpikir, peserta pelayan penuh waktu dan utusan dari seksi perempuan. Partangyangan Week, gereja kita akan kembali melaksanakan Partangyangan Week Gambugan pada hari Rabu 27 April 2022 pukul 19.00 WIB. Cara pelaksanaan onsite di ruangan serbaguna. Topik berubah oleh perjumpaan dengan Yesus. Diambil dari Mazmur 37 ayat 34 sampai 40. Diharapkan segenap warga jemaat untuk bergabung pada acara partangyangan tersebut. Baptisan Kudus. Gereja kita akan melayankan baptisan kudus bagi anak warga jemaat pada hari Minggu 1 Mei 2022 pukul 09.30 WIB. Bagi warga jemaat yang hendak membaptiskan putra-putrinya agar mendaftarkan diri melalui Sintua Week masing-masing, katekisasi baptis akan dilaksanakan pada hari Kamis 28 April 2022 pukul 13.00 WIB di ruangan ibadah umum. Berita pernikahan. Warta kedua, akan menerima pemberkatan pernikahan Saudara Beni Hasiholan Bungaran Sinurat, Putra Amang Halasan Sinurat, dan Inang Sarli Manurung Nahinan, warga jemaat HKBP Tanjung Priok Timur, dengan tunangannya Saudari Ivana Tince Miranti Siringoringo, Putri Amang Guntur Siringoringo Nahinan, dan Inang Sintua Evangelis Tialam Friska Elizabeth Naibaho, warga dari Jemaat Week 4. HKBP Kernolong, alamat Jalan Kayu Manis 1 Lama Gang 6, nomor 19 Jakarta Timur. Perjanjian nikah atau partupolan telah dilaksanakan pada hari Sabtu 16 April 2022 di HKBP Kernolong. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 30 April 2022 di HKBP Kernolong. Kiranya Tuhan memberkati rencana dan persiapan pernikahan tersebut. Kegiatan Panitia Tahun Kesehatian HKBP Kernolong. Seperti sudah pernah diwartakan sebelumnya, bahwa Panitia Tahun Kesehatian akan melaksanakan beberapa kegiatan, yaitu 1. Pelayanan dan pendampingan warga jemaat yang terdampak pandemi COVID-19. 2. Pemberdayaan week dalam pelayanan atau kegiatan gereja. Ketiga, kebaktian Padang yang melibatkan segenap warga jemaat, week dan seksi-seksi. Keempat, pengadaan inventaris gereja untuk menunjang pelayanan. Untuk mendukung kegiatan-kegiatan tersebut, maka Panitia Tahun Kesehatian dengan sukacita menerima donasi yang bisa ditransfer ke rekening Bank BNI nomor 0949966179 atas nama Mireda Saryati Aryani. Sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Untuk mewujudkan sentralisasi keuangan HKBP, sebagaimana diamanatkan Rapat Majelis Pekerja Sinode atau MPS dan Rapat Koordinasi Pimpinan dan Preses HKBP
pada tanggal 8 sampai 9 Maret 2022, maka akan dilaksanakan sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP untuk wilayah 4 yang meliputi 1. Distrik 8 DKI Jakarta Raya, 2. Distrik 17 Indonesia Bagian Timur atau IBT, ketiga, Distrik 18 Jawa Barat, Jawa Tengah dan DI Yogyakarta atau Jabar Teng Die, keempat, Distrik 19 Bekasi, kelima, Distrik 21 Banten, keenam, Distrik 27 Borneo, ketujuh, Distrik 28 Depok, Bogor, Sukabumi dan Kalimantan Barat atau Deboskap. Kegiatan sosialisasi ini akan dilaksanakan pada hari Senin 9 Mei 2022 pukul 13.30 WIB. Tempat dan cara pelaksanaan secara onsite di HKBP Yogyakarta di Jalan ID Nyoman Oka nomor 22 Kota Baru, Daerah Istimewa Yogyakarta. Kegiatan ini akan diikuti HKBP Resort Jakarta dengan utusan sebagai berikut. 1. Pimpinan HKBP Resort Jakarta atau pimpinan Jemaat HKBP Kernolong. Kedua, pimpinan Jemaat HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi. Ketiga, Ketua Majelis Perbendaharaan HKBP Kernolong. Keempat, Ketua Majelis Perbendaharaan HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi. Kelima, Bendahara Jemaat HKBP Kernolong. Keenam, Bendahara Jemaat HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi. Ketujuh, Sekretaris dan Bendahara HKBP Resort Jakarta. Bunga altar hari ini dari keluarga Amang calon Sintua Joshua Jeritu Mangger dan Inang Sara Rosmawati Tambunan, warga Jemaat Wik 1, sebagai ucapan syukur atas ulang tahun putri dan putranya, Mercia Misela dan Alvaro Gafri Tumangger. Tuhan Yesus memberkati. Ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudari-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun diambil dari Mazmur 34 ayat 8. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Berbahagialah orang yang berlindung padanya. Nama-nama yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dapat kita baca. Warga jemaat yang sakit, marilah kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit, yang saat ini dirawat di rumah berjumlah 16 orang. Nama-nama yang dirawat dapat kita baca. Demikianlah warta jemaat kita untuk minggu ini. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Tapasahat ma pelian nauli tua dopan nindebata marhite kantong parjolo sadaa dohot sadabe marede mahita sian buku de HKBP nomor 657 ayat sada molohodo wihuton. Dame
Damini debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia muna akadongan sa perseaon ruas ni huriata kami pekarnolong baik na mengikuti onsite di gereja songoni dohot na mengikuti live streaming di Jabu suang songoni doh akatamue naro pada saaton pinasahat matuhita saluhuna horas madihita hatani tuhata di minggu sadarion minggu kuasi modogeniti ima natar surat di ulaun apostel di Widusia namukasian ayat sada sahat rodi ayat onom hujahama dihita alai saitong dope di odapon si Saulus asupasup dohot pamunuon dopak sisean ni Tuhani ditopot masih tuani malimi mangido surat madapoton akka perguruan na di huta Damaskus asa ihotanna jala buanonna tu Jerusalem bawa dohot boru-boru pe nasa najup paksa akka namangi huton ugamai alai uju di tongad dalan ibana mardonokon huta Damaskus topuma sumillam sodang siang gijang humaliang ibana jadi tinggang mai ibana tutano dungi di begema suara nama dok tu ibana Saul Saul boasa leleam mau alai di dok ma ise doho Tuhan jadi dok ibana Yesus doau nani leleam mi susah maho manadahi tura-tura akahitir jalat terhalomong ibana mandok dia mabahenokku Tuhan dipangino roham hatani Tuhan itu ibana hehe maho bongoti mahutai disima pabuaon tuho si bahenomu olat ni ido sahatna diamuna akadongan nahina kolongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus pasti do jujut hita mabege marnida manang manoton pertandingan bola rago dimulana sampai tutiki satonga manang panonga 45 menit sada partai buido honon talu jala tung macai posado honon pertaluna maribakon hasomalan nasida sude akka usaho nabinahin nasida dang boy mabain sada gol balik sa tu nasida do masuk gol dibain alona dungadok tikki mangulon somalna 15 menit itu teh jala diulak ko mamuse martading 45 menit mangihut topui daw macedinggan reta marsiuru pas nasida hira naung masih boto abbe tu dia lehonon ni donganna bolai manikur dia dutusi ujungna gabe boy nasida muse manaluhon alo nasidai buasa HP odor rahasiana tiki 15 menit na mangulon nasida naking dibilut parhobasan nasida tung takas do ditangihon nasida padohan ni pangajari nasida ay di patorang pangajari na ido di dia hagaleon ni alo nasidai asator di boto nasida omma hagaleon ni alotai parho kamu dokan jala disosoi nasida asa saroha sapikiran nasida sisada tujuan nasida unang adong naholat dirina manggoreng sadiri bolai
Mulut kimar boleh bahasa ningok deh. Munapa gorek kuhok ina rupan itu iba. Kau leon do tudongan. Dukon imu saya asa nasida pe betul-betul marsitutu. Somalna masih pas ada atangan do nasida ya ipapung rupani dilok nasida ma. Sada padohan nagugo mandokon asa si sada tujuan nasida si sada ulaun. Ramolo tertapatudu si tu tahun ya natagor tahun hasarohaun dia KBP tahunon sunguna hudohoti kami di pembekalan family gathering full timer di dokon ya tasongon saroka sapikiran sada sakap si tujuan tarsongonima eka perbula rago nakingan laho pahibulkon tahina jala monang kuasi modogenity ido gorni minggutta sadarion songon poso-poso nai baru tubuh tentu molo ibasad diri baru tubuh dang binote alai taboto ala tabereng adong poso-poso nai baru tubuh jala minggon ima minggu dung perningotan ari hakekeon ni Yesus Kristus siak kematian manang paskah natadok takas do taingot ia minggu perningotan hakekeon ni Tuhan Yesus ima lau paingotok kita pabawa nunga tubuh padua halihok kita di bagasan Yesus Kristus naung hehe ala tahap persiai Yesus na hehe jala hita di bagasan ibana tutu ngoluta dang bengolu na di bagasan ngolu na parjolo ngolu na marujung tuhamatean salilengna alai ngolu na marujung tu hanguluan salileng nilileng na nama hita imana tadok somal ngolu na baru ngolu nang tubuh padua halihon mulak poso manang ias burju songon poso-poso na baru tubui songonima hita akka naung patupa perningotan di hakeheon ni Tuhan Yesus isarani perdalanan bes tardok manuaing songon halte manang terminal manang molo melalui pulau manang mergati kendaraan tagowar rupani tempat transit pelabuhan transit ima lako pasunggulhon bohal perdalanan molobo hita maradi di terminal maradi hita di sada halte di sada pelabuhan transit tentu pinarrohahom ma bohal pinarrohahom ma akadia narikot dope lako manoruson perdalanan ya dohot akka padi poson narikot di ruhut-ruhut ni perdalanan ya songon perbula rago naking 15 menit di bidu parhobasanna dipakai nasida betul-betul padi poson aha na patut si padi posonna asa boy denggamu se 45 menit kemudian tujolo nanaing si ulahonon nasida tertulus tusima nuaing minggu kuasi modogenity duktakas taboto jolma na tubuh padua kalikon jolma naung ibarudo kita nuaing di minggu kuasi modogenity songon poso-poso na ibaru tubuh seperti terminal manang pelabuhan transit lako manurusup perdalanan rikot takas di pos saluhukna asa muitolhas sahat tu tujuan nuaing di pasunggul hodo sada bakko nadinggan di sada poso-poso nai baru tubuh bakko nadinggan sitiruon sian poso-poso nai baru tubuh ima
persigatungonna tu natorasna lumobi mato tutu inana nadidok uasan disusu na tama uasan disi inumon na tama usikat padohani alaidang mengurui lapatanna nadapok sa sian natorasna jala marhitei bui ibana magodang bui ibana makkatai muse bui ibana mamakke aka bagian-bagian ni pamatangna aka naung nilehon ni debata jala totong dihasi holi jala tutu sabalikna natorasna pe natorasna tutu natorasna burju tetu ikon mangalehon si inumon natama dang leonon na si inumon naso patut si inumon naso cocok naso dinggan tu anak konna jala sialani dora umbain di dok tuhata Yesus di jamita doloki di partuduson ya haburjuon ni natoras tu haburjuon ni debata songonot di dok di Matius 7 ayat sia ai ise siak kamu jolma na mangaleho batu tu anakna molo iddah di pangido adong doi ya anak koni mangido iddahan batu ileon pasti dang adong molo tuk sotara bait sabe mangaleon iddahan manang pala adong na asing na dinggat dilului manang naolo mangalehon ulok molo dekke di pangido ya dang mungkin lianon ulo ate nak pesipata dong naman do tabudu jagal ulo ninna alaina umum badangi songoni gari hamu akkapar jahat uboto mangalehon basa-basa na dengkat tu anak pun muna lam amamuna na di banuagi jangima soleh honon na arta na denggan di nama ngido tu ibana jala tu sidot nuaing jauh-jauhon akka amang inang molo uasan disi inumon natama poso-poso nai baru tubuh sian natorasna jala di leon natorasna ditotu alai tu halak na porsea di Yesus Kristus natargoar na tubuh padua kalihon jolma nai baru ibana uasan disi inumon si panganon sian debata ama natotu mangalehon na duminggan na ubagak di hita saluhutna laos disiman waing domuni goar ni minggui tu jamita trupuk naung tajaha naking taringot tu hamumuban ni si Saulus dijauhon marhite-hite padohan hamumubaon asa naingnian adong tapeop sian pengalaman sian namasa tu si Saulusi laho paibaruhon pahoton nang tajalo sa lilingna tungulutan di julu perjolo taparrohahom majo taringot tu si Saulus dia tabatak tanak didok si Saul warra halak Yahudi natutu de bana erong dorwa Yahudi na sotutu bahasa dang adong ate ya gari halak batak adong ido ate batak nasibo to betaro bona molo di Sumatera Timur rame dokoni ima batak dalle batak do ningon batak margaha ho ningon padiangan margaha inatta padiangan do ini bana muse ido songoni ma pengalaman ni Tanjung Balai songoni margana songoni medo ibana margani ripena bah ido ningon ma eda tu ngalop bimerbade yate esuat tu siatong ya manang adong do pemuse iwo to hamu do berai batak batak napuran ya ima di sekitar ni Dolok na adong di Dolok termasuknya bagian di Pusuk Bukit do alai sekitar ni Sungai Asahan nau masuk tu daerah Asahan ya
Dang di boto be hata Batak merhata malai nama diba jala musik na pengasing be alai mengakutong halak Batak. Alai nang dohono di son Saulus Jahudi na tutu dia mahurwa hatu tuan na perjolo tung takas doi banda ruhu niha Jahudion perhataan na pe merhata aram do pe ibana dang merhata gorik hata gorik dona umum so kita rupani hata Indonesia ya alai ipakke do pe hata aram na somal di halak Jahudi na maning goring do pe bukan ni muse iparsia jaribana do dengan taringot tu hukum Taurat ni nahi tarupani patik ni bata pola dari bana marsiajar guruna Profesor Gamaliel na takas terbaritai dungi musai marsitu tu dari bana madalaton pangiduan ni ugamo nasida jala omano kadumuanna ya dumutu namasa di bana parsitu tuan nai holan iboto adong na mulai manggugai hajahudion ugamo Jahudi mitorhehe do ibana di dia akan manggugai au di jolo torin ibana do ya jala takas do bodo rata bereng jo ya taringot tu ibana pabua garangna di ulaun apostel walu ayat tolu alai di pa porsu si Saulus donasida nasahuriai di bongot ya kajabu disarat siani bawa do boru-boru lau pasahatot tuhurungan dan apala di ko barho bohaman waing panara ni si Saulus tu sadahala bawa tu sadahala ina sadahala perpuas ya tongan ijabu ibuan asa dihurukon ya jala isaksi honibana do parmate ni Stefanus namate idang guri ya jala adong madok sotung doh di bana tong nama dangguri ni narupani dungi di bona ni jamita nata jahanak kingan di dok songonom mamuse ya di ayat sada alai setong dope di odap posi Saulus pasuk doh pamunuon do pak sisean ni Tuhani tong dope nina kan ya berarti terus dang merna masa di bana dang ada pikiran ya alai ikun dapo sudi ise namang iuton Yesus namang alo aja hudion liliam mauninna ayat 2 ditopo masih tuani malimi mangido surat madapoton akka perguruan na di huta Damaskus asa adong legal standing na ya kita mak jala di leon akka malim dui elas rohana dak pula malib belau tu Damaskus ya tu ibu kota ni Romawi Syria. Yo, jadi bulan jalo ibana surat itu rileo doing. Nah, sasa omma tujuanna ihotanna jala buanonna tu Jerusalem. Buanonna tu Jerusalem. Bawa dohot boru-boru pe. Nasa na jupaksa akka namang iuton agamai. Dak perduli bana sehat hipas manang nadang. Alai ikon ihotan buanon tu Jerusalem. Adong do di ibana hagarangon. Adong do di ibana parsitutuo maddalat terruhut. Adong do di ibana kabaranio majalo surat. Sian malim maloro ibana makatai taringot tusi asa di leon surat. Jala ima di ula ibana. Jala nunga jonok ibana tu Damaskus. Ya alai di bagasa rohana terus do marsi gorgor laho mamusa akka bawa dot burua sojaluk rohana manang subang rohana laho mangihot parupuar rupani porang na julu takas do taboto anggo ka parupuan saya dipalua do akka bawa do anggo napola di hari kotor rupani molope ikut di pusa aliang waka parupuan alio dak subang rohani Saulus mamusa akka parupuan alani akka amanginang tuk sumalid dodohonon anggo hajahaton ni si Saulus
alani hapatuonna tu ugamona dohot hapatuonna tu hajahudionna. Hodol honyak kamanginang alat muse dia kasurat na taringotan na doi. Anggot tu ringot tu parbang sodo do hono humura karwau. Taringot ta hajahudion humura ngau. Ido ibana doi. Alai hutadikor di saluhukna mangyaki Kristus alahu boto Kristus do hangoluan alahu boto ya hagula pod do diaw akan lalui alai nuai ngai baruon takas di bagasan Kristus do ninai bana topuma adong sumilam sodang sian gijang humaliang ibana laos tinggang do ibana sialani ya tutu muloto puro nuai ngate sodang isongon itu alai dakkolan sodang na sumilam alai do suara mandok Saul Saul diguari takas ibana buasa liliammu au kaget tutu songgot rohana alai danga dong halakna ya ili ulili ai si ulili ai takas ibu ibana na dilili ibana akala Kristen do alai isi masya kalak Kristeni nuai namarani madok kesongoni tu au di sojala mabuan sodak songoni balgana sumilam kumaliangau alai Roma padohan ya madok buasa liliam mau gabi suku-suku ni bana suku-suku nai manukun haiseon ni haroroan ni suarai isi doho Tuhan hata Tuhan amanginang unak salah hita mangetusi padohan kirio molo di hata gurik sarupa doi Tuhan bahkan ada tesomal na molo tadok ketutuan tanah pemilik ya tutuan tanah somal dedok korupani sir ni narupani di hata Inggris. Nah jadi mulai ibana ise doko Tuhan ninna dalam bentuk na tersonggoti do ibana alai rikot di bana haiseon ni nama baen sodang na sumilami songoni dohot suara nama dok bahasa liliam mau dia lusi do takas jala omma hasomalan itu hatta dang dipabuni dirina atik pebui doniani alai itu takas de dok Yesus doau nani liami ditiki diget semane rodo pasukan ni halak Yahudi Romawi na bergabung lako mengalului Yesus hobartu buah-buah ni si Judas isukun mengaluli si hamuison ipabuah mengaluli Yesus disoddoau takas diduk ke dibana artinya adong di dok dak kuwo tu hami manang na di dia nyantang kita dana sida tikikan terdalone alai isoddo au lapatanna keterbukaan ni diri ni tu hatta patadahon dirina pabuahon isei bana asa tu takas ditada Saulus alai mangihu mapadohan susama ko tumaddahi tura-tura susah maho tumaddahi tura-tura tuk torang dari son nuaing anggo diri ni Yesus nga di pabua alai adong masingot-singot tu si Saulus pabua na susah doi ibana tumaddahi tura-tura padohan tura-turaon marharoroa don sian bakko ni akka pangula nama make pahapahanan isarani lobu manang horbo lako menarik luku manang bajak asa unang manadahi pak napudi mangarutta ibado sada kau dipudi alai di pabai madisi tura-tura ibu masih pakku misalnya manak labang ya sedemikian baru molo manadak ibana hona pak natupudi tetu hacitan mai bana molo hacitan tetu dangulak kunon nabe mengalatih asa adong hatu duhon panguluyon ido naniro na disotu dosan
ya pabua molo sai mangalo konwaeng molo sai ditadahi ho au molo sai di baik ko akana alotu akana kubain susah maho ali Saulus. Alani pitor sadar di bana. Alani pitor rodo suku-suku siat dirina. Jala mana arga amang inang. Disingot-singot naronak king. Adok suku-suku nai baru tibana sian ibana dia mabahenok ku Tuhan di pangidoroham. Ira sarupa monate tu si Yesaya, si Jeremia terutama nanganukun di tonga-tonga ni bangso ahasi bahenonna ala parbibirna ramu ni bana. Dia mabahenokku Tuhan di pangidoroham. Tudus motong tu bilut perhobasan ni akka parbularago nakingan sisa 15 meniti. Ado si bahenot tabu tujulu ngatalu hitan waeng. Sungguh dia dobo isukung guru nami ado bahenot tujulu. Adong partikian waeng di ibana sian namasa natinggangi ibana namernida sadana masa silam ni sodang doh suara do singot-singoti dia bahenok ku Tuhan di pangidoroham dang di pangasahob benuaing dison hagarangonna dang di pangasahob bedison surat legal standing ni pamunuon pamusaon nabinan nibana dang di pangasahob bedison nuaing do akarobonganna aya dong dorobongan na biasa dui tu hajahato pejolma gudang don namang yuto nate mangurupi rupani sopola isuk lo marhua noni sipata asal madapo tak kita otik inna itur diului di alai no dangi pangasahob be alai dia masih bahenokku ido alani akamanginang molo tapamana dengan takas dong padohanon songon padohan ni Apostol Petrus di julo ni padohan kuasi modogeniti. Molo kuasi modogeniti di bidudua alai di bidusada pe maaf pulake di sada Petrus 2 ayat 5 berarti tulu ayat sian kuasi modogeniti di dok na parjolo olo mahamu Paulion berarti sarupa dohot na nidok ni Saul ahasi bahenokku. Apostol Petrus madok kuasi modogeniti olo mahamu Paulion olo mahamu padengganon olo mahamu ya Petrus madok manadikon hajahaton manadikon akka naso denggan adong tolu hal na rekod dibilut parhubasan tanda petik tu si Saulus perjulu ima mapitung matana baru si tugu-tuguam may bana jala dang mangan tuluari tulu worngin tuluari tulu worngin dang mangan ya paradehon asa di pauli ibana asa adong nai baru di ibana dukon ni didok pabua terus semaha tu si tujuan mi hutai ale dangi pabua si ulaon na disi ale na terus semma tu si baru pe di padohan nasing molo tapay hutihut hu bibel tay no majahat tak nijanak kebesude ka ayak na mangi nai nunga di pakulingi debata si Ananias dapat tujubu ni si Juda ijalat tigor doi adong di sinuaing sadakhalak ya nama pitung nama gor Saulus pehom matangammo asa mukap matana
dang diboto si Saulus noni. Jala omma pabuahon amang inang, jo dodak taboto, sa sitong na, adong do ulaw di bayad di batalaw padeng gatok kita. Alay si pata dak taboton, ala so taboto, olo masipata, manadak kita. Tatadak matura-tura nakingani. Alay Saulus, daun, law di bana, iturus sodo. Yang ama pitung, si tugu-tuguon, dang mangan ibana tuluari tuluborngin, alay dang ipabuah musim manang ahan naneng masa do pedi sideng pabuah Tuhani. Alay duk tuluari tuluborngin Roma Ananias. Ya pehom matangan na muka ma. Jala dung mukap adung ma di ibana pengalaman ne baru na macai arga. Di ayat 15 baru pe taboto ahasak kapi. Ipe dak tu si Saulus ini pabuah. Alay tu si Ananias do ahai dokon. Alay di dok Tuhani ma tu ibana tu si Ananias don. Lao mako ai hupili do ibana, hupili do si Saulusi ula-ulaku. Asa dibuan goarku tujolo ni akka bangso. Naung tujolo ni akka raja do tujolo ni akka anak Israel. Ai patudu honokku petu ibana gudang ni si taononna ala ni goarku. Amang taida jo denggan. Ya tapa mana jo denggan. Tongdo disuruh debata ibana yatu akabangso. Alay nuang kontensi buanonna dang behamusuon tu Jesus alay diro Jesus mabuang goarku. Tu akabangso. Tuak tujulo ni akka pamareta manang tujulo ni akka parkuaso. Jala gudang do si taunonna bere kita. Alani goarku. Jadi molo disukun Saulus naking ahasi bakenonna asa boy ibana denggan di perjupangan na doho Tuhani boy do omol di bagasan rohana molo takas di bote ibana ikom mabuan goar ni Tuhani ibana tuak kabang sona asing jala adong akasi taonon na ikon ayon na alani i ra au di pabua songoni tu hita teh adi homei ningod deh ay tong do hape tu hasusadon non idora alay ido hasurungan jala oddo nanaing si hatta sudia kamanginang molo didok Paulus kemudian pabua harugia do akana asingina parjoloi hajahudionna do akka usahonai alay parutungon do nuaeng di bagasa Kristus hape adong do akka parukilon alaniaka ido ibana parutungon ala daudo marga dihilala ibana ne barui daudo sumitong dihilala ibana ne barui nang pe adok si taononna ala disi adong hanguluan nasa liling ni lilingna ido namanggohi rohana terus mangula muse ido namanggohi rohana molo pajupak pe ibana doh akka halak jahudi hian manang pajupang ibana do akka parkuaso dang adong berengon di bana biar memang ngadok kia bohal di bana songoni bohal na super biar di bana alai noeng diisi do nai baru isina dang mamusui akka si utok Kristus be sabalik nama buan barita taringot tu Kristus nama ibana jadi tetap do ibana di bagasan nama buas sada misi na arga alai misi na di bagasan siwanenga marasing be amanginang jala ido molo di goar nuaeng hai baruon di bagasan Yesus adong bohal di diri tabe basa-basa ni hatta de tu hita molo goar bohal adong may pikiran adong may haguguon ni pamatang adong may kabaranion bohal dui di lehot tu hatta di hita molo tapak kay nasaliling naut tu hajahaton tapak kay saliling nay naso mabalas tirwani jolma tapak kay saliling naon lako mabain akkana hacit alay ro Tuhani ya tada ninang nay baru ho tada nang pajupak kita ale Saulus
pakke ma bohal na adong di hoi habaranyo mi habaranyo marbarita nauli hagogo mi malomi na mengajak akazol maon dongammu pakke mai ya gabe dongasa ulaon marbarita nauli ido kai baruon dupa jupang dohot Jesus marparange nadinggan mabahen akanauli jala takas molo taingot amang inang ahan ido apostol Paulus di suratna na di Roma di bidu 12 tudus do itu si unang gabe sarobak kamu do portibion alai gabe ibaruma hamu dung muba pikiran muna asa tahu kamu manibangi lomo ni rohan debata ima nauli na kinalasonna dohot na sudengkan adong hai baruon ni pikiran hai baruon ni pikiran sasitongna lebih roha molodi hata sian hata Indonesia tabereng ala hata budi di dok di bahasa Indonesia ya jadi sipata iko pakir do bahasa Indonesia on asa boya te ala molo pikiran isodui ala molo budi kan dangoni jadi ispatai ko pakir do tong bahasa Indonesia i asa boy tekas rupani alain aneng dokonon na adong hamubao disong hamubao nom mamangojar akka ulaon ngadong nakibokal ya hata bohal satai biamang potensi do nodok ko ni ya bohal didiritau di leo tuhatai tapake gabe marisihon ne baru Bartolomo ni rohani tuhat alania kamanginang nuaing marhite-hite jami tau di parjupangata dohot Jesus parjupangata ima nauk takasi tadi bagasan ibana jala taingot tageheon naha monangan nai taingot ma ima bona ni nai baru dihita dohot pai baru hot dirita jala ima muse bona pakirimon nai baru dihita laos ima pai baruhon pangalaho dohot bakko dihita dohot haguguon nai baru nang pernidaan mindset nai baru dohot ngulu sugut nai baru di pasu-pasu tu hatta mahita akan apa jupang dohot Jesus gabe ibaru mahita saluhukna amin martang yang mahita maulia tema diho alede bata amanami nama nunggulot tu kami di minggu kuasi modogeniti asasihol rohanami totong di bagasan ko dohot diak kanauli na denggas yakko jalana olo do kami marhamu bau nale Tuhan manadikon akka bakko na sudenggan manadikon akka na pangulaon naso mambaken las ni roha asa gabe akalas ni roha songon na hinalomokomo alenak kolani mabuan barita nauli i sangat rodiak kabangso songon na masa tu si Saulus diubah ko ale Tuhan hagogo onna dipake dang be mangalilei dang be manegai alai laho pai baruhon laho patol hason barita nauli tu torop jolma tutu marsitaono do ibana godang dok kapanono dia ibana alai ala ni nong pajupang doto ala ni nama buan barita taringotuho margogo di ibana torus patol hason sahat rodi hasus sudani luda muse di portibion mauliate maniho pargugui mahami salu nale Tuhan di tonga-tonganya kaulon nami sigano pari di tongani rumah tangga nami pe asa marhite-hite merngulu nai baru kami ali Tuhan laos huingot natau kami marhite padohan alai marhite pangalaho dot pangulaon asiro hamali Tuhan hubo kami do totong akadongan nami saplono palak na dibagasa persahiton pasu-pasu na si daramoti tuhat totong lehot pakirimon na mangulu jalasian akabasa mangalew na tugun ni haporsiaw do hamalumon dinasida marulang tahun kelahiran do 35 halak di bagasan mingguan pasu-pasu mana sida le Tuhan mangetong pangaramot yung mi asa totong ho dipasangap na sida di ngulu marhamuliateon na sida totok tu songoni opak kepala keluarga na berulang tahun pernikahan pasu-pasu marumah tangga dohot olong na sida Tuhan asa marhiti totong tugu rumah tangga na sida
di tonganing ngulu si ganuk pare. Patu paun ni HKBP male Tuhan sosialisasi manang penjemaatan taringut tu sentralisasi keuangan disagi dua le Tuhan jala distrik on di tanggal walusia mamuse di minggu naro di Yogyakarta pasu-pasu panitia le Tuhan pasu-pasu akana persidoh tu sipe asa marhite le Tuhan sentralisasi keuangan naung liling di hasiholi HKBP bui mardalan masih rupa ma akka huria nabalga tu huria na mekmet songonen yakka na jinalo na sida basa-basa ipe bui masih rupan utangnya kok kami Tuhan marsogot paskah raya si patupau ni distrik DKI pasu-pasu mali Tuhan marhiti-hiti tong gomal di kami pelapatan ni parningotan ari hakikioni asiro hamale Tuhan utangnya kok kami dotong sakap nauli mumukama akka parmingguon sikola minggu onsite mamukka minggu naro pasu-pasu ma Tuhan ramoti matutong di bagasan asini roham asa di bagasak kahipaso nak kon nami sondo akka guruna sondo akka ruanga pe Tuhan jamot tumma asa tutong iya sian akka virus daw sian akka sahit-sahiti mauliate mani wali Tuhan nami sahat tutangamu mahami saluhuna di bagasan anakmu Yesus Kristus naung makokopami amin. Tapuji matuhatta sian edeta nomor 470 sada hupilit Yesus dongaki laos tapasahat ma pelean 2A tu kantor pusat HKBP dohot 2B tu pangeahion pakobasion diakoni sosial huriata. Jesus
Tang yang mahita pasahaton piliata tu debata. Ale debata aman nami na di Banua Gijang. Odo haruruan ni saluhut silehol-lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauli utus. Upasahat kami masian na nileho mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihan non. Pati bulok karajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadami godang ni silego-lego mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma karajonmo, sesau malomo ni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion anguluan siapari, sesa madusa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangango. Huria na kinakulongan ni Tuhan Yesus, mulak mahamu di bagasad dame, jalohamu ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Amen. Selamat hari Minggu madihita salu nak kamanginang.